Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A ministeria fu Surdati Afersi saka lenti nanga kado, a no aportismawan, gi surdati di yari langa wroko gi wi Sranan legre. Tapu 27 fu september di dono baka, sma di gwe nanga pensyun na ini a fosi pisi fu a yari 2021, den gi den a warderi di den mus kisi. 26 den ben de, èn neigi fu den ben prakseri a tori taki den tapu wan bigi yari te wi e taki abra dinsti wroko na ini wi Sranan legre. Ondrosuku sori taki kwik e tan kiri wi te wi e taki abra den gowtu busi na ini Sranan. 27 fu september di psa de, dan a ministeria fu Setkondre Tori nanga Milieu orga wan pristeri gi iniwan sma di abi fu du nanga gowtu busi tori fu meki un luku fa fu feni lusu gi a kwinsi di a kwik e kwinsi wi dya. 27 september di psa de, a ben de Grontapu Toerisme Dei, pe heri grontapu ben poti ai a tapu toerisme, dati wani taki sma di e fisiti tra kondre fu den prisiri. A ministeria fu TCT nanga nen a wroko anu fu a ministeria disi di den kari toerisme, orga wantu konmakandra fu kruderi nanga unsrefi luku fa un kan seti toerisme sowan fasi tak' moni kan meki èn moni kan tan meki gi Sranan. 26 fu september, Paramaribo ben abi a grani fu teki prati na den krutu disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.